Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're going over the different pastimes in the Krishna book, which is the 10th canto Srimad Bhagavatam, and today we're on chapter 24, worshipping Govardhana Hill. เราก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณานะคะซึ่งเป็นภาค10เป็นภาค10จากหนังสือสริมบวตามนะคะวันนี้ก็เราก็อยู่บทที่24ชื่อบทว่าบูชาภูเขาโกวารดนะ Okay. So we know in the last chapter we heard about how the Brahmanas were very busy with a Vedic sacrifice. They didn't give any attention to Krishna and Balaram. อย่างที่เราฟังไปจากสรุปที่บทที่แล้วนะคะว่าพวกเราพราหมณ์เนี่ยคือยุ่งกับการทำพิธีบูชาไฟอยู่อย่างมากจนพวกเขาเนี่ยไม่ได้ให้ทานกับ Krishna และก็ Balaram. So now we're going to hear about how Krishna deals with the Nanda Maharaj and the other cowherd men in Vrindavan who are also busy in some sacrifice where they're going to worship Indra. แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะฟังว่าเกี่ยวกับว่าพวกเขาเนี่ยตอนที่ชาววินดาวันเนี่ยกำลังจะไปบูชาพระอินทร์จะเกิดอะไรขึ้น So the Nanda Maharaj and the cowherd men, they thought that it's important to worship Indra because Indra is the god of rain. And we need rain to get grass to feed the cows. ดังนั้นชาววินดาวันรวมทั้งนันดมหาราชก็คิดว่าควรที่จะบูชาพระอินทร์เพราะว่าพระอินทร์เนี่ยให้ฝนแล้วก็จากฝนเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นออกมามากทำให้พวกวัวมีอาหารกิน So we know if there's no rain, then the grass doesn't grow, and then it's difficult to feed the cows. And the cows may even die from starvation. อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าไม่มีฝนเนี่ยก็จะทำให้หญ้าเนี่ยไม่เกิดหรือว่าไม่โตใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่มีหญ้าเนี่ยก็จะทำให้วัวเนี่ยไม่มีอาหารถ้าวัวไม่มีอาหารเราก็จะไม่ได้ผลิตภัณฑ์จากวัวก็เราก็จะไม่ได้นมมาทำอย่างอื่นมันก็จะส่งผลกระทบไปหมด So a devotee of Krishna, his thinking is he just wants to worship Krishna. He doesn't want to worship anybody else. สาวกของ Krishna เนี่ยสิ่งที่เขาจะคิดคือเขาจะอยากแค่บูชา Krishna อย่างเดียวจะไม่อยากบูชาอย่างอื่น So a devotee of Krishna doesn't have to do any of these rituals which are in the Vedas to worship demigods. He just worships Krishna. สำหรับสาวกแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นใดที่เขาเนี่ยจะต้องบูชาเหล่าเทวดาหรือว่าปฏิบัติตามหลักที่พระคัมภีร์ได้แนะนำไว้ในการบูชาเทพองค์ต่างๆเนี่ยเขาแค่บูชา Krishna แค่นั้นพอ By worshipping Krishna, then the worship of all the demigods is also done. It's all included just by worshipping Krishna. จากการบูชา Krishna เนี่ยทุกอย่างก็คือได้รับผลแล้วนะคะทุกอย่างก็จะได้เราเท่ากับบูชาเหล่าเทวดาทั้งหมดนะ But if you do Vedic rituals, if you do all the different ceremonies in the Vedas worshipping demigods, it's not equal to worshipping Krishna. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปฏิบัติตามพิธีบูชาอื่นๆที่ได้แนะนำไว้ในพระเวทว่าให้บูชาเทพองค์นี้หรือเทพองค์นั้นการบูชาเทพทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่สา
การบูชาคริชนาได้ Okay, so Krishna doesn't like to see his devotees worship all these demigods. แล้วคริชนาเนี่ยก็ไม่ชอบนะคะไม่ชอบให้สาวกของตนเนี่ยบูชาเหล่าเทวดา So Krishna wants that people in Vrindavan, that they should just do devotional service. They should just please him. สิ่งที่คริชนาต้องการก็คืออยากให้ชาววรินดาวันเนี่ยบูชาแค่คริชนาและทำให้พระองค์เนี่ยทรงพึงพอพระทัย So especially when Krishna's appeared there in Vrindavan, at that particular time 5,000 years ago, where Krishna has appeared in Vrindavan, he doesn't like to see the people waste their time worshipping the demigods. โดยเฉพาะเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วนะคะคริชนาเนี่ยทรงลงมาเองเลยที่วรินดาวันตอนนั้นเนี่ยพระองค์ก็ไม่อยากจะให้ผู้คนเนี่ยเสียเวลาไปกับการบูชาเหล่าเทวดา And Krishna also knew that this demigod Indra was proud, and he wanted to crack the pride of Indra. แล้วคริชนาก็ทราบด้วยว่าพระอินทร์เนี่ยกำลังรู้สึกโอ้หังอยู่ในใจใช่ไหมคะก็เลยอยากจะทำให้ความอหังการตรงนี้ของพระอินทร์เนี่ยหมดไป So Krishna saw the cowherd men with Nanda Maharaj. He saw that they were going to do the Indra Yagya. And so Krishna pretended he didn't know what they're going to do. So he is asking them, "Whoa, what are you doing?" แล้วก็พอคริชนาเนี่ยก็เห็นทุกคนว่ากำลังเตรียมการเตรียมที่จะไปบูชาพระอินทร์อยู่คริชนาก็ทำเป็นว่าไม่รู้เลยเข้าไปถามคุณพ่อนะคะบอกว่าอันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอครับ So he says to his father, "Oh, my dear father, Nanda Maharaj, what is this? What are you going to do? Who is this yagya for?" แสดงคริชนาก็ทรงถามพระบิดาของท่านนะคะถามว่าบิดาที่รักของข้าจัดเตรียมพิธีบูชาที่ยิ่งใหญ่นี้ทำไมกำลังจะไปบูชาใคร How do you do it? Please tell me how you do it. I want to know. บอกว่าได้โปรดอธิบายให้ข้าฟังหน่อยเถิดว่าพิธีเป็นอย่างไรหรอ Please tell me what is the purpose of this sacrifice you're doing. ได้โปรดบอกข้าพเจ้าด้วยว่าอะไรคือจุดประสงค์ของการทำพิธีบูชา So Nanda Maharaj, he at first he's just quiet. He thinks, "Oh, my little boy, he's too small. He won't understand if I tell him." แล้วตอนแรกนันดามาราชก็คิดว่าอ๋อลูกชายเนี่ยไม่รู้ว่าคงไม่มีความรู้เรื่องนี้แน่เลยมาเดี๋ยวฉันต้องมาอธิบายให้ลูกฉันฟังหน่อยแล้ว But Krishna is persistent. Krishna keeps asking. He says, "No, you should tell me. You shouldn't keep it secret. We're in the one family. It's not a problem if you tell me. You should let me know what you're going to do." แล้วคริชนาก็จะบอกว่าตอนแรกคุณพ่อก็จะลังเลในการบอกใช่ไหมคริชนาก็จะกล่าวต่อบอกว่าบอกข้ามาเถิดว่าท่านกำลังจะทำอะไรอยู่ข้าอยากรู้ว่าท่านกำลังจะทำอะไรไม่ต้องแอบป้อนอะไรข้าหรอก So you shouldn't keep it secret from me. I'm your son, you're my father. It's your duty to teach me everything. บอกว่าท่านไม่ควรมีความลับต่อข้าเพราะว่าข้าเนี่ยเป็นลูกของท่านท่านเนี่ยควรที่จะสอนข้าทุกอย่าง Some people know what they're doing and some people don't know what they're doing. But if the people know what they're doing, it's better. ก็มีบางคนนะคะที่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่แต่ก็มีบางคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยคืออะไรแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นการดีเนี่ยคือเขาควรรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคืออะไร If you don't know what you're doing, you don't get so much benefit. Just like people chant Hare Krishna, they get some benefit, but if they know what they're doing, they get more benefit. เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตรงนี้คือเราควรที่จะรู้ในสิ่งที่เราทำว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เหมือนกับการสวดภาวนา Hare Krishna ใช่ไหมคะสำหรับทุกคนที่สวดเขาได้รับผลประโยชน์เหมือนกันหมดแต่ว่าคนที่รู้ถึงคุณค่าของการสวดหรือว่ารู้ถึงความหมายของการสวดเนี่ยเขาผู้นั้นจะได้รับประโยชน์มากกว่า So please tell me, what is this? What are you going to do? Is this a Vedic sacrifice or is it just some custom among our people?
แล้วคริชนาก็จะถามว่าได้โปรดบอกท่านมาเถิดว่าพวกท่านเนี่ยกำลังจะทำอะไรเป็นพิธีบูชาเป็นพิธีบวงสรวงงานบุญหรืออะไรกันแน่ Yeah, sometimes there are rituals which are not in scriptures. It's just a custom, just a ritual. People do it. บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่งานมงคลเฉยๆอาจจะไม่ได้เป็นแบบว่าพิธีอะไรใช่ไหมไม่ได้อาจจะเป็นแค่พิธีบวงสรวงหรือว่างานที่คนเนี่ยคิดทำกันมาอาจจะไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมหรืออะไร So Nanda Maharaj says to Krishna, he says, well, he said, yeah, this is the ceremony we're doing, that this is actually a tradition among our family, among our people here in Vrindavan, that rain is very important, and we get rain by the mercy of Indra. แล้วนันดามหาราชนะคะก็จะตอบว่าเด็กน้อยกฤษณาที่รักของข้าการทำพิธีบวงสรวงนี้จะเป็นพิธีคล้ายๆกับพิธีประเพณีเพราะว่ามันเป็นการที่เราเนี่ยขอพระเมตตาจากพระอินทร์พอพระอินทร์เนี่ยให้ฝนแก่พวกเรา The clouds are they're representatives of Indra, and when we get good rain, then we get a lot of grass, and it's good to feed all the cows. เพราะน้ำฝนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับเรามากแล้วก็หมู่เมฆเนี่ยเวลาพระอินทร์พึงพอใจเนี่ยท่านก็จะให้ฝนเนี่ยตกลงมาแล้วก็หลังจากฝนตกเนี่ยเราก็จะมีหญ้าที่ดีเพื่อให้วัวของเราเนี่ยได้กิน So the controller of the rain is Indra. We have to show our gratitude, we have to show our thanks to King Indra by this sacrifice. แล้วก็อย่างนี้เนี่ยก็พระอินทร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับเรามากเพราะท่านเนี่ยให้ฝนกับพวกเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องแสดงความกตัญญูต่อท่านโดยการทำพิธีบูชาให้ท่าน If we don't get a good rainfall, then we cannot produce our grains, and we cannot farm. Without grain, we cannot live. ถ้าเกิดเราไม่มีฝนเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรรมของเราแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีฟาร์มที่ดีเราจะได้รับผลกระทบอย่างมาก So we have to do this function. We do it every year, and it helps us to be successful in our farming. บอกว่าเราไม่สามารถอยู่ได้หากไม่มีน้ำฝนแล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยทำมาอยู่ทุกปีแล้วเราก็ควรที่จะทำมันต่อไป And if we don't do it, if we give up doing it just because of lust or greed or fear, then it's not very good. แต่ถ้าเกิดว่าเราจะยกเลิกหรือว่าเราจะเลิกทำเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากอิทธิพลของราคะความโลภความกลัวซึ่งมันดูไม่ดี So when Lord Krishna heard this, Lord Krishna begins to speak to his father, and he spoke in such a way that he made King Indra very angry. แล้วหลังจากที่กฤษณาได้ยินเช่นนี้ใช่ไหมคะกฤษณาก็เริ่มพูดกับบิดาของตนนะคะหลังจากที่กฤษณาพูดกับบิดาเนี่ยทำให้พระอินทร์เนี่ยได้ยินบทสนทนานี้ทำให้พระอินทร์รู้สึกโมโหมาก And he told the people of Vrindavan, headed by his father Nanda Maharaj, he said, you don't need to do this sacrifice. It's not required. And he said, I will tell you why. เสร็จนี้กฤษณาก็จะบอกกับคุณพ่อพระบิดาว่าความจริงแล้วเนี่ยพวกท่านเนี่ยไม่ควรทำพิธีบูชาพระอินทร์เดี๋ยวข้าจะบอกสาเหตุว่าทำไม So the first reason was from the Bhagavad Gita, because in the Bhagavad Gita, Krishna says, just like in the Bhagavad Gita, Krishna said, there's no need to worship demigods, because any result from worshipping the demigods is going to be temporary. สาเหตุแรกนะคะก็เหมือนกับที่กฤษณาได้ตรัสไว้ในพระวจกีตาว่าผลของการบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยมันเป็นผลที่ไม่ถาวร
เป็นผลชั่วคราว So the people who are not very intelligent, they worship demigods, and the results is always temporary and not very big, will be limited. พวกที่มีสติปัญญาน้อยเนี่ยหรือว่าบุคคลที่ไม่ค่อยฉลาดเนี่ยเขาจะบูชาเหล่าเทวดาซึ่งความจริงผลของการบูชาเหล่าเทวดานี้เนี่ยมันมีจำกัด And then there's another reason why you don't need to do the yagya is Krishna says, he said these demigods, he said they're not the supreme controller, there's a person above them who is the supreme controller. สาเหตุที่สองที่คริชนาบอกว่าไม่ควรที่จะบูชาเหล่าเทวดาก็เพราะว่าเหล่าเทวดาเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ควบคุมสูงสุด So whatever ยังมีบุคคลที่เป็นผู้ควบคุมสูงสุดอยู่ Whatever benefit you get from worshipping the demigods is only done with the permission of the supreme Godhead. ผลที่เราจะได้จากการบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อได้รับการอนุญาตหรือได้รับการอนุมัติจากพระเจ้าสูงสุดเท่านั้น And without the permission of the Supreme Lord, you can't get any benefit from these other demigods. ถ้าปราศจากการอนุญาตของพระเจ้าสูงสุดเนี่ยเราจะไม่สามารถได้รับพรประการใดจากเหล่าเทวดาได้ And sometimes the demigods become proud and they're thinking they're the supreme. บางครั้งเนี่ยเหล่าเทวดาอาจจะรู้สึกพยองแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุด So here in this particular case, Krishna wanted to make Indra angry because he knew Indra had become proud. ตรงนี้เนี่ยในกรณีนี้เนี่ยคริชนาเนี่ยอยากจะพูดให้พระอินทร์นั้นรู้สึกโมโหเพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงทราบถึงความรู้สึกข้างในของพระอินทร์ว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกโอหัง Now Krishna always takes the side of the demigods when the demigods fight the demons. But sometimes the demigods become proud and Krishna has to teach them a lesson. ตอนที่เหล่าเทวดาเนี่ยจะสู้กับเหล่ามารเนี่ยคริชนาจะอยู่ฝั่งเหล่าเทวดาแต่ว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เหล่าเทวดาเริ่มมีความอหังการในข้างในใจเนี่ยคริชนาก็จะช่วยปราบตรงนั้นของเขา So Krishna is going to make Indra angry by stopping his worship, this Indra Yagya, which the cowherd men were supposed to do. คริชนานะคะก็จะกำลังสอนบทเรียนให้กับพระอินทร์นะคะโดยการที่จะให้ทุกคนเนี่ยหยุดพิธีบูชาพระอินทร์ So first of all, Krishna begins to speak about the importance of karma. He said, actually, everything depends on karma. It doesn't depend on Indra. It depends on karma. คริชนาก็เริ่มพูดจากการที่บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลแห่งกรรมหรือว่า karma. So people who think like this, they think if you do the work good, you will get good result. เพราะฉะนั้นผู้คนเนี่ยจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำความดีผลที่เราได้ก็จะเป็นผลดีเราก็จะได้รับผลดี This is called the philosophy of karma mimamsa. And this philosophy is actually an atheistic philosophy. ปรัชญาเช่นนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า karma mimamsa ซึ่งมันเป็นปรัชญาของผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้า Yeah, this philosophy was put forward by someone called Jaimini. And Jaimini is teaching that karma is supreme. Everything depends on karma. ปรัชญานี้เนี่ยได้สอนโดยไจมินีนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะสอนว่า karma เนี่ยเป็นตัวชี้วัดสูงสุดซึ่งไม่มีใครอยู่เหนือกฎแห่งกรรม So Krishna does not believe this philosophy, but at the same time, for the purpose of convincing his father not to do the worship of Indra, he's talking about this philosophy. ความจริงคริชนานะคะก็ไม่ได้เชื่อหลักปรัชญานี้แต่เพื่อที่จะพูดน้าวโน้มใจของบิดาเนี่ย
ท่านอ้างปรัชญานี้มาพูดก่อน So people who believe this philosophy, they think that if you just do your work properly, then God has to give you the result. ในปรัชญานี้เนี่ยเขาจะเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำสิ่งที่ดีเนี่ยพระเจ้าเนี่ยจะให้ผลดีกับเรา And they think there's no need to worship God, you just have to do your work. แล้วก็จะคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องบูชาพระเจ้าเราแค่ต้องทำความดีของเราไป Some people say like that, they say work is worship, they're thinking. They don't understand that still you have to worship God. บางครั้งนะคะบางคนเนี่ยเขาก็จะคิดอย่างนี้ว่าการทำงานของเรามันก็คือเป็นการบูชาพระเจ้าไปในตัวเลยแต่ความจริงไม่ใช่มันเป็นคนละส่วนกัน So these people, they say that instead of worshipping God or any demigod, they should just do their work and you'll get good results. แล้วก็เขาก็จะบอกว่าในแทนที่เธอเนี่ยจะไปบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยเธอแค่ทำความดีไปแล้วก็เดี๋ยวเธอจะได้รับผลกรรมดีเอง So Lord Krishna told his father, he said, I don't think you need to worship any demigod like Indra. You just have to do your work. You just have to do your farming. คริชนาก็ใช้ปรัชญานี้ในการพูดกับบิดาของท่านนะคะโดยบอกว่าข้าพเจ้าไม่คิดว่าท่านเนี่ยจะต้องมานั่งบูชาพระอินทร์อยู่ท่านแค่ทำงานของท่านไปจากความดีที่ท่านทำเนี่ยมันจะทำให้ท่านเนี่ยได้รับผลดีตอบแทนเอง We take our birth according to our past karma. เราเนี่ยได้เกิดตามผลกรรมจากชาติที่แล้วของเรา And everybody, we leave the body. At the time of leaving the body, we take our karma with us. It will determine our future birth. แล้วก็เวลาเราทิ้งร่างนี้ใช่ไหมเวลาเราตายเนี่ยเราก็จะเอากรรมเนี่ยติดตัวไปกับเราเป็นผลไปยังชาติหน้า Everybody is enjoying some happiness and some distress according to their karma. ทุกคนเนี่ยก็ได้รับความสุขบางอย่างแล้วก็ได้รับความทุกข์บางอย่างตามผลกรรมของเขาตามกรรมที่เขาได้ทำ But Nanda Maharaj and the cowherd men, they were saying, well, we have to satisfy the gods. We have to satisfy the different gods like Indra. If we don't satisfy them, we won't get any good result by our activities. แต่ว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่นันทมหาราชกำลังจะบอกอยู่ก็คือเขาบอกว่าเขากำลังจะบอกว่าเราเนี่ยจะต้องทำให้พระอินทร์เนี่ยพึงพอใจหลังจากพระอินทร์พึงพอใจแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้เราเทวดานี้พึงพอใจก็จะทำให้เราได้รับผลที่เราจะได้รับ So Prabhupada said, actually it's true. You have to worship the God. If you don't worship God, you won't get good result. ตอนนี้ศิลปภาพนะคะก็จะบอกว่าใช่มันถูกต้องแล้วเราจะต้องบูชาพระเจ้าเพื่อให้เราเนี่ยได้รับผลดี So Prabhupada gives a couple of examples to defeat this philosophy that karma is supreme. แล้วพระพุทธก็ให้ตัวอย่างนะคะไว้บางตัวอย่างอยู่เพื่อที่จะเถียงกับปรัชญาที่บอกว่าผลแห่งกรรมเนี่ยสูงสุด He said just like a sick person may go to the doctor and he gets medicine, but even though he gets the best doctor, the best medicine, he still may never get cured. บอกว่าเหมือนกันกับถ้าเกิดมีผู้ป่วยนะคะไม่สบายแล้วไปหาหมอแล้วเวลาคุณหมอเนี่ยให้ยามาทานยาไปเนี่ยเขาก็ยังไม่หาย Because you need to get the mercy of the Supreme Personality of Godhead. It's not just only get the good doctor. เพราะว่าเขาจะต้องได้รับพรจากพระเจ้าสูงสุดด้วยไม่ใช่เขาได้แค่หมอที่ดีอย่างเดียว Then Prabhupada gives another example. He said just like
taking care of children. The mother and father do their best to take care of the child, to keep the child safe and to keep the child healthy. แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างของการเลี้ยงลูกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องตั้งใจในการเลี้ยงลูกมากเพื่อให้เขาเนี่ยเพื่อให้ลูกเนี่ยแข็งแรง But even though the mother and father try very hard to take care of the child, still something may go wrong. The child may get an accident, he may get sick, or he may become a bad child, he may have very bad habit, and he may die. ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะพยายามอย่างมากในการที่จะดูแลเลี้ยงดูลูกของตนเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยลูกยังก็จะมีการไม่สบายบ้างก็จะมีการหกล้มมีการต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเด็กบางคนก็มีการเสียชีวิตด้วย Yeah, there was one family, they had a nice boy and they tried everything to raise him nice, but the boy became a drug addict and he died. ตัวอย่างเช่นมีอยู่ครอบครัวหนึ่งซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ตั้งใจเลี้ยงลูกเป็นอย่างมากคอยตามอกตามใจให้ทุกอย่างแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าลูกเนี่ยติดยาเสพติดแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ติดมากจนสุดท้ายเขาเนี่ยเสียชีวิต The mother and father tried to do everything for the son to help him, but still somehow the will of God is greater than karma. คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามอย่างสุดความสามารถอย่างทุกวิธีเลยแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามความต้องการของพระเจ้าสูงสุด So although Krishna was arguing about doing good work, doing karma, Nanda Maharaj says, no, we have to also worship God. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคริชนาเนี่ยก็พยายามเน้นถึงการที่ให้ส่งเสริมให้ทำกรรมดีแต่ว่านันดามหาราชเนี่ยก็ยังบอกนะคะว่าไม่ใช่มันเป็นสิ่งสำคัญนะที่เราเนี่ยจะต้องบูชาพระเจ้า And so Nanda Maharaj saying we have to worship this man Indra, that we have to do the worship of Indra. He's the one to give us rain, so we have to do his puja. ทีนี้นันดามาราชก็จะบอกว่าโอ้ยังไงก็แล้วแต่เราต้องบูชาเทพองค์นี้เทพอินทราเนี่ยเพราะว่าอินทราเนี่ยให้ฝนกับเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องบูชาพระอินทร์ But Krishna says, well, no, Indra can only give the results if you do your work. If you don't do your work, he can't get the result. เดี๋ยวทีนี้คริชนาบอกว่าถ้าเกิดว่าเธออยากจะได้รับผลของมันเนี่ยเธอจะต้องทำกิจกรรมเพื่อให้ได้รับผลของมันถ้าปราศจากการทำกิจกรรมแล้วก็จะไม่ได้รับผล Demigods they cannot give good results to just anybody. They give the good results to people who do their work. เหล่าเทวดาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ผลดีกับใครก็แล้วแต่ตามใจเขาได้เขาจะให้ผลดีได้ก็ต่อเมื่อบุคคลเนี่ยปฏิบัติกิจกรรมที่ดี So Krishna tells his father, there's no need to worship Indra. กฤษณาก็บอกกับบิดาของท่านว่าไม่มีความจำเป็นใดเลยที่เราจะต้องบูชาพระอินทร์ If we do our work, we will get good results. ถ้าเราทำงานของเราเนี่ยเราจะได้รับผลดีอย่างแน่นอน Doesn't matter if we're human beings or demigods, we will get the result according to our work. ไม่เกี่ยวว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นเทวดาถ้าเราทำงานที่ดีเนี่ยเราจะได้รับผลดี So we have to do what is our proper duty, and we are the Vaishyas. Our duty is to take care of the cows. เพราะฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของเราเป็นไวช์หรือพ่อค้าวานิชสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องดูแลวัว If we don't do our duty, it's like a married woman who's not faithful to her husband. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ยอมปฏิบัติตามหน้าที่ของเราก็เปรียบเสมือนกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วแต่ว่าไม่มีความจงรักภักดีต่อสามี A Brahman, his duty is to study the Vedas.
หน้าที่ของพราหมณ์คือศึกษาพระเวท And the Kshatriya, their duty is to give protection, to protect all the people. หน้าที่ของกษัตริย์คือให้ความปกป้องคุ้มครองทุกคน And we, the Vaishyas, our duty is to do the farming and to take care of the cows. และอย่างเราหน้าที่ของเราที่เป็นไวชาหรือว่าพ่อค้าวานิชเนี่ยคือเราจะต้องดูแลวัว And และให้การเลี้ยงดูกับวัว the Sudra people, their duty is to do service for everybody else. แล้วหน้าที่ของซูตราเนี่ยก็คือเป็นระดับคนใช้แรงงานเขาจะต้องทำการรับใช้คนชั้นอื่นๆ So Krishna himself, he has come in the Vaishya community. He's with his Nanda Maharaj is like his father. So his father is a Vaishya. He has many cows. He takes care of the cows. And Krishna is also helping his father take care of cows. Krishna เนี่ยก็เกิดในวรรณะของไวชานะคะก็คือเป็นวรรณะที่เป็นวรรณะของพ่อค้าวานิชก็คือจะมีธุรกิจวัวนะคะก็คือหน้าที่คือต้องดูแลเลี้ยงวัว So Vaishya, they can do, as well as taking care of cows, they can also do business, and they can do also banking. And ก็จะสังคมของไวชานะคะก็จะสามารถทำการเกษตรกรรมได้การค้านะคะหรือว่าสามารถทำการธนาคารได้ But the people of Vrindavan, their business was just to take care of cows. They had many cows. แต่หน้าที่สำหรับชาววรินดาวันแล้วเนี่ยคือหน้าที่หลักของเขาเลยคือเขาเนี่ยจะต้องบูชาดูแลวัว Krishna's father had 9 lakh cows. พ่อของกฤษณาบิดาของกฤษณาเนี่ยมีวัว 900,000 ตัว So then Krishna he's preaching more to his father. He tells him, he said that this whole world comes about due to the 3 modes of nature. แล้วกฤษณานะคะก็อธิบายให้คุณพ่อฟังต่ออีกบอกว่าโลกจักรวาลนี้เนี่ยมันดำเนินไปภายใต้อิทธิพลของ3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ Right? There are 3 modes of nature: goodness, passion, and ignorance. 3ระดับนี้ก็คือระดับแห่งความดีตัณหาและก็อวิชชา And because of the mode of passion, there is creation. เพราะว่าจากระดับตัณหาแล้วเนี่ยก็เลยทำให้มีปรากฏการณ์ And the mode of goodness causes maintenance. แล้วจากระดับความดีเนี่ยทำให้เกิดการดำรงรักษา And the mode of ignorance arranges the destruction of the whole material world. แล้วจากระดับอวิชชาเนี่ยทำให้มีการล้างทำลายล้าง So when the cloud forms in the sky, this is due to the mode of passion. เพราะฉะนั้นการมีหมู่เมฆเป็นอย่างมากบนท้องฟ้าเนี่ยอันนี้เกิดจากระดับตัณหา So this rain which comes is caused by the mode of passion. เพราะฉะนั้นระดับตัณหาเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของน้ำฝน And when it rains, then we get good result. We get the crops grow. We're able to do nice farming. และหลังจากที่ฝนตกลงมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้รับผลดีซึ่งเราจะสามารถทำการเกษตรได้อย่างดี So nothing to do with Indra. He didn't do anything. เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันไม่มีอะไรที่เราจะต้องทำกับพระอินทร์เลยพระอินทร์ไม่มีบทอะไร We don't get any benefit from Indra. You don't have to worship him. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นใดที่เราจะต้องบูชาพระอินทร์เพราะเราไม่ได้อะไรจากเขา Even if Indra is there, then he's putting the water on the ocean also. There's no need of water on the ocean, but sometimes it rains on the ocean. ถ้าเกิดว่าพระอินทร์เนี่ยเป็นผู้ส่งฝนที่
ดีจริงๆเนี่ยพระอินทร์เนี่ยให้น้ำฝนกับมหาสมุทรด้วยซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมหาสมุทรเนี่ยไม่มีความจำเป็นสำหรับน้ำเลยสำหรับน้ำฝน They don't need the water at the sea, but still it rains there and the water is coming there. Nothing ถึง to... แม้ว่ามหาสมุทรจะไม่ต้องการน้ำเนี่ยแต่ฝนก็ยังตกบนน้ำมหาสมุทรอยู่ดี So we don't need to go any other place. We're happy here in Vrindavan. We just stay in the forests of Vrindavan. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราแค่ต้องอยู่ในป่าที่วินดาวัน And our relationship is with Govardhana Hill in Vrindavan. และความสัมพันธ์ของเราเนี่ยคือเรามีความสัมพันธ์กับภูเขาโกวาร์ดัน So he said, Krishna tells his father, I want you to do a sacrifice to satisfy Govardhana Hill and the Brahmanas. And let's, well, okay, he said, listen, he said, we will do a separate yagya for the Govardhana Hill. And หลังจากที่คุณพ่อนันดามาราได้ยินเช่นนี้ใช่ไหมคะนันดามาราก็บอกว่าโอเคอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวเราจะทำพิธีบูชาพวกเหล่าพราหมณ์แล้วก็ทำพิธีบูชาโกวาร์ดันแยกออกไปแต่ตอนนี้เนี่ยขอบูชาพระอินทร์ก่อน But Krishna said, no, father, this worship of Govardhana Hill is going to take a lot of time. We have to do it properly. คริชนาบอกว่าไม่ได้อย่างนั้นครับคุณพ่อแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าในการบูชาโกวาร์ดันเนี่ยจะต้องใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มเลยเราต้องทำ So I want you to use, Krishna said, I want you to use everything you've got ready for the Indra Yagya, use it to worship Govardhana Hill and the Brahmanas. เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการดีมากถ้าเกิดว่าทุกอย่างเนี่ยที่ท่านได้เตรียมมาแล้วในการที่จะบูชาพระอินทร์เนี่ยนำตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในการบูชาภูเขาโกวาร์ดันแล้วก็บูชาเราพราหมณ์จะดีกว่า So Nanda Maharaj, he loves Krishna very much, so he has to let Krishna get his own way. All right, okay, we'll just worship Govardhana Hill and the Brahmanas. Okay. เนื่องจากนันดามาราชนะคะก็รักคริชนามากนะคะพอคริชนาเอ่ยปากแบบนี้นันดามาราชก็ยินยอมแล้วก็บอกว่าโอเคอย่างนั้นก็ได้ทุกคนแล้วก็มาบูชากัน So Nanda Maharaj asked Krishna, how do you want us to do this yagya? What do we need to do? แล้วนันดามาราชก็จะถามคริชนาต่อว่าแล้วเราเนี่ยจะต้องทำพิธีบูชายังไง So Krishna said you have to make a lot of nice foodstuffs.Made from ghee and grains, and you have to prepare rice and dal, and then halava and pakora and puri. คริชนาก็บอกว่าเราก็ต้องเตรียมอาหารทุกชนิดที่มันจะต้องเป็นธัญพืชที่ใส่หยีหรือว่าเนยใสนะคะแล้วก็จะต้องมีข้าวทำดาลก็คือถั่วเหลืองทำฮัลลุวาขนมแล้วก็พอกราก็คือของทอดทำปูรีก็คือโรตี And then you have to use a lot of milk. You make some sweet rice and make rabari and sweet balls and sandesh and rasgulla and laddu. แล้วก็จะต้องทำขนมหวานจากผลิตภัณฑ์ของนมทั้งหลายอย่างเช่นข้าวมัทุปายานะคะหรือที่เราเรียกกันว่าคีรหรือว่าลับลี่นะคะเป็นขนมหวานอินเดียแล้วก็ลูกบอลหวานนะคะที่เป็นกลมๆซันเดชนะคะลัสกุลาลัดดู These are many Bengali sweets are there like sandesh, rasgulla, very famous in Bengal.อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมหวานของเบงกอลีนะคะที่ขนมหวานประเภทนี้จะดังมากที่เบงกอล So Krishna tells his father, you have to invite all the Brahmanas to come, and they will recite the Vedic mantras, and you should give them grains in charity. แล้วก็คริชนาก็กล่าวต่อว่าแล้วท่านเนี่ยก็ควรที่จะเชิญบราหมณะเนี่ยมาพราหมณ์มาแล้วก็ให้พวกเขาเนี่ยพูดบทมนต์พระเวทหลังจากนั้นเนี่ยก็ควรที่จะให้ทานกับเขา
ด้วยธัญพืชต่างๆ Then you have to decorate all the cows nicely and feed them very nicely. แล้วก็ให้บูชาให้ตกแต่งวัวอย่างดีแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้ทานอาหารอย่างดี And even give money to the brahmanas. You should give them some charity, give them some money. แล้วก็ควรที่จะให้ทานแก่พราหมณ์ด้วยเป็นเงินควรที่จะให้เงินกับพราหมณ์ And then you should take care of even the dogs. In the village there's dogs. They should also be fed. And the people, even the low people who are the chandalas, who are considered untouchable, they should also be given nice prasadam. แล้วก็สำหรับสัตว์ชั้นต่ำอย่างเช่นสุนัขหรือว่าคนชั้นต่ำอย่างเช่นชันดาลาเนี่ยสำหรับพวกเขาเนี่ยก็ควรที่จะเอาประสาดัมเนี่ยไปให้เอาอาหารไปให้เขา And then you should get some very nice grass to feed the cows. แล้วก็ควรหาหญ้าอย่างดีมาเพื่อที่จะให้วัวกิน So it's important to take care of everyone, not just only feed some people, but you should take care of all the different living entities, the cows and the dogs and the goats, everyone. They should all be looked after. ตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าให้กับทุกคนหลังจากทำพิธีแล้วก็ควรที่จะให้ทุกคนไม่ใช่ให้แค่คนที่มาร่วมงานอย่างเดียวแต่แม้แต่วัวสุนัขแพะแล้วทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยควรที่จะได้รับ So when all the people and living entities, all the animals, when they're all taken care of, then the whole planet will become very nice and everybody will be very happy. และแต่ละชีวิตทุกคนเนี่ยเวลาเขาได้รับตรงนี้ทุกคนจะได้มีความสุข So the Vaishyas, they have an important part to play in the economy because they produce the grains to feed everyone. ไวเชียเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ผลิตธัญญาหาร So we give in the Vedic culture the cow protection is more important than taking care of the dogs and cats. ตามหลักการของพระเวทแล้วเนี่ยได้แนะนำไว้ว่าการดูแลวัวเนี่ยปกป้องคุ้มครองวัวเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าการป้องกันพวกแมวหรือว่าสุนัขการดูแลแมวหรือว่าสุนัข In Krishna consciousness, everybody is important, whether they're high class or low class. Everyone is taken care of. ในกฤษณจิตสำนึกเนี่ยทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าเขาจะเป็นคนชั้นสูงหรือว่าคนชั้นต่ำ So Lord Chaitanya taught us that just as Krishna is worshipable, also Krishna's land, Vrindavan and Govardhana Hill are also just as worshipable as Krishna. แล้วก็พระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยทรงสอนเราว่าเหมือนกับที่กฤษณะเนี่ยควรที่จะได้รับการบูชาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นภูเขาโกวารดันเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็ควรค่าแก่การบูชา So this festival of Govardhana Puja is as good as worshipping Krishna himself. การเทศกาลโกวารดันปูชาเนี่ยดีเท่ากับการบูชากฤษณะเอง And this festival Govardhana Puja is called Annakut. Annakut. Anna is the grains, so giving grains to everybody. แล้วก็พิธีบูชาโกวารดันนะคะเราจะเรียกอีกในชื่อหนึ่งว่าอานันกุชเทศกาลที่ให้อาหารนะคะที่แจกอานันกุช So in Vrindavan all the temples will observe this festival and they will prepare a lot of prasadam and they will distribute it freely to everybody who comes. เพราะฉะนั้นที่วรินดาวันเนี่ยพอเป็นวันนี้นะคะเป็นวัน
โกวาร์ดันปูจาเนี่ยทุกวัดเนี่ยจะทำอาหารเยอะมากแล้วก็จะแจกจ่ายกันฟรีให้กันทุกคน So Krishna told the people in Vrindavan, no need to do this Indra Puja, we'll just do Govardhan Puja. เพราะฉะนั้น Krishna ก็บอกกับชาววรินดาวันว่าไม่ต้องทำพิธีบูชาพระอินทร์เรามาทำพิธีบูชาภูเขาโกวาร์ดันกันเถอะ So the people in Vrindavan, the cowherd men, they agreed, they followed Krishna's instruction and they prepared everything and they performed the Govardhan Puja and everybody circumambulated the Govardhan hill. แล้วทุกคนก็เชื่อฟังนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามที่ Krishna ทรงแนะนำทุกคนก็มาบูชาทำทุกอย่างเนี่ยมาถวายภูเขาโกวาร์ดันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินทักษิณาภูเขาโกวาร์ดันกัน So this is the custom even today. People are going around the Govardhan hill, they're doing circumambulation of Govardhan hill. อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ยังปฏิบัติกันอยู่ถึงปัจจุบันนะคะผู้คนเนี่ยจะไปที่ภูเขาโกวาร์ดันแล้วก็จะเดินรอบภูเขานะคะเดินทักษิณา And 5,000 years ago, Krishna, all the cowherd men and all the cows, they all went around Govardhan hill to worship Govardhan hill. เมื่อ 5,000 ปีที่แล้วนะคะในสมัยของ Krishna ก็เช่นเดียวกันนะคะทุกคนนะคะเด็กเลี้ยงวัวชายเลี้ยงวัวหญิงเลี้ยงวัวทุกคนเนี่ยก็จะไปแล้วก็บูชาภูเขาโกวาร์ดัน So they had Govardhan hill on the right hand side and the cows were in front and they all began to go around. And the gopis also came. The gopis were all dressed very nicely, and all the cowherd men were dressed very nicely, all dressed up in good clothes. And they went around the Govardhan hill and at the same time chanted the glories of Lord Krishna. แล้วนะคะพิธีบูชาเนี่ยก็เริ่มขึ้นโดยให้ภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยอยู่ฝั่งขวามือนะคะแล้วก็เอาวัวเนี่ยอยู่ข้างหน้าโดยมีการตกแต่งวัวอย่างดีนะคะแล้วก็พวกโกปีทุกคนก็มารวมตัวกันหลังจากที่ได้แต่งตัวกันมาอย่างหรูหรานะคะแล้วก็พิธีเนี่ยก็เริ่มขึ้นนะคะก็คือทุกคนก็เริ่มสรรเสริญลีลาพระบารมีของ Krishna. So when everything was ready, then Krishna assumed a form. Krishna is not different from the Govardhan hill, and he assumed a form of Govardhan hill. He assumed a personal form of Govardhan hill, and he appeared just to convince everybody, to show everybody that Govardhan hill was accepting the offering of Krishna. และ Krishna นะคะก็ทรงปรากฏในรูปของภูเขาโกวาร์ดันนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการรับการถวายของทุกคน So Krishna began to eat all the food offered there. They prepared mountains of food. And Krishna, as Govardhan hill appeared, and he began to eat everything. Krishna นะคะก็ทรงปรากฏในรูปของภูเขาโกวาร์ดันนะคะแล้วพระองค์ก็เริ่มทานนะคะทุกอย่างนะคะที่ทุกคนเนี่ยทำมาถวายอาหารนี่มีเยอะมากเป็นภูเขาเลย So Govardhan hill, because it's not different from Krishna, sometimes people will take a stone from the Govardhan hill and they will worship it as Lord Krishna himself. เพราะภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยไม่มีความแตกต่างจาก Krishna เองนะคะสาวกเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะเอาก้อนหินจากภูเขาโกวาร์ดันมาแล้วก็จะบูชา So when the form of Krishna appeared, he began to eat all the offerings. And all the people of Vrindavan, they saw Krishna appearing at Govardhan hill and they saw him beginning to eat everything. แล้วตอนนี้ Krishna ปรากฏในรูปภูเขาโกวาร์ดันแล้วก็เริ่มทานอาหารที่ทุกคนถวายให้ใช่ไหมคะชาววินดาวันเนี่ยก็ได้เห็นแล้วก็รู้สึกอิ่มมาก So Krishna said to all the government, he said, see, Govardhan hill is so pleased. He's taken this form and he's come to accept all of our offerings. แล้ว Krishna ก็บอกว่าดูสิภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยทรงดีใจมากเลยนะแล้วก็ท่านเนี่ยทรงรับเครื่องถวายที่เราถวายให้ท่านทั้งหมดเลย And Krishna he said, anybody who does not worship this Govardhan hill, is just like I am doing, they will never be happy.
แล้วกฤษณะก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ยอมบูชาภูเขาโกวาร์ดานเหมือนกับที่ฉันบูชาเนี่ยเขาผู้นั้นเนี่ยจะไม่มีความสุข And if you don't do the Govardhan Puja, if you don't do it, if you think, oh, I don't have any money, or you're just lazy, you don't want to do it, then it's very dangerous because there are snakes on the Govardhan hill, and these snakes may bite you. แล้วก็บอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าขี้เกียจบูชารู้สึกว่าไม่มีตังในการบูชาเลยหรือว่ามีข้ออ้างในการบูชาภูเขาโกวาร์ดานเนี่ยอันนี้เนี่ยจะทำให้งูที่อยู่บนภูเขาโกวาร์ดานเนี่ยมาฉกได้ So if you want to have good luck and good blessings, you have to if you want to take care of your cows and be successful in your life, you have to worship this Govardhan hill. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะมีความโชคดีหรืออยากจะได้รับความสำเร็จในชีวิตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่เราจะต้องบูชาวัวนะคะแล้วก็บูชาภูเขาโกวาร์ดาน So all the people of Vrindavan, they worshipped the Govardhan hill, and then after they followed all of Krishna's instructions, and then afterwards they all returned home. เพราะฉะนั้นชาววรินดาวันทุกคนเนี่ยก็ปฏิบัติตามคำสั่งของกฤษณานะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็บูชาโกวาร์ดานก็ทำพิธีบูชาโกวาร์ดานบูชาเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เดินทางกลับบ้านของตน However, Indra is not happy. แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตรงนี้ก็เราก็เข้าใจได้ว่าพระอินทร์เนี่ยทรงไม่ปลื้ม So we'll hear about what happens because of Indra's pride, Indra's anger. That's in the next chapter. และอาทิตย์หน้านะคะเราก็จะมาฟังกันว่าพระอินทร์เนี่ยจะทำอย่างไรเวลาพระอินทร์โมโหแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Okay. ในบทต่อไปจะได้ Any questions? โอเคใครมีคำถามอะไรไหมคะ Gurudev, I had 2 questions. Gurudev, the first question, it's related to the last week's chapter that you were reading. Gurudev, to be able to see the Lord, one has to have pure love or be purified. But the Brahmanas whose wives went to see the Lord, even they could see the Lord. I mean, all the sages had done was worship or prayers or, some good karma. So how is it that they were able to see the Lord, have darshan of the Lord? คำถามของมาดีมี2คำถามนะคะคำถามแรกถามว่าเกี่ยวกับบทก่อนหน้านี้นะคะบอกว่าความจริงเนี่ยในการที่เราได้เห็นกฤษณะเนี่ยเราจะต้องมีผลบุญหรือว่ามีการวิตนเสียสละรับใช้มาเยอะมากแล้วแต่ว่าทำไมพวกเหล่าพราหมณ์เนี่ยยังได้เห็นกฤษณะแต่ว่าทั้งที่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบว่าสาวกของพระองค์มากนะ Well, many people saw Krishna when he appeared, but not everybody understood who is Krishna. They didn't understand his position. แล้วก็ตอบว่าความจริงเนี่ยมีคนเห็นกฤษณะเยอะมากตอนที่พระองค์เนี่ยทรงอวตารลงมาใช่ไหมคะแต่ว่าไม่มีใครเนี่ยรู้ว่าพระองค์เนี่ยเป็นใคร So those brahmanas, somehow there's brahmanas. They were brahmanas. So they were Vrindavan brahmanas. So they have a lot of punya, a lot of piety to be born in Vrindavan and to be brahmanas. They're able to meet Krishna, but they were not pious enough to surrender to Krishna. เพราะฉะนั้นพราหมณ์ที่ได้เหล่าพราหมณ์ที่ได้เกิดในวรินดาวันเนี่ยนั่นก็หมายความว่าพวกเขาเนี่ยมีผลบุญมหาศาลแล้วที่เขาได้เกิดที่นั่นนะคะ They didn't know Krishna as the Supreme Personality of Godhead. เขาเนี่ยไม่รู้ว่าคริชนาเนี่ยเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า So they didn't get the full benefit of seeing Krishna. เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้รับประโยชน์ที่ได้ในการเห็นคริชนา Just like Kamsa's laundryman, he also saw Krishna. And Krishna came to him and asked him to give some of the cloth which he had. But the laundryman didn't
he wouldn't give it, and he was angry at Krishna, and he insulted Krishna. เหมือนกันกับคนซักเสื้อผ้าของคำสะใช่ไหมคะตอนเขาก็ได้เห็นกฤษณะเหมือนกันนะคะแล้วตอนกฤษณะบอกว่าขอเสื้อผ้าหน่อยสิเขาก็ปฏิเสธในการให้แล้วก็บอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกอันนี้เนี่ยมันเป็นของกษัตริย์คำสะฉันให้เธอไม่ได้หรอกคือเขาไม่รู้นะถึงแม้เขาเห็นกฤษณะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าความจริงพระองค์เป็นใคร There were different demons met Krishna, but they would all, they would criticize Krishna, and some demons were killed by Krishna. ก็มีทั้งเหล่ามารเนี่ยที่เห็นกฤษณะด้วยเช่นกันแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ชื่นชมกฤษณะทำให้สุดท้ายเนี่ยกฤษณะก็ต้องสังหารพวกเขาก็มี So different for different people. Not everybody's a devotee. ก็จะไม่ใช่ทุกคนเนี่ยแต่เป็นสาวกแล้วก็แต่ละคนก็จะมีแต่ละอย่าง So they were just fortunate enough to be able to take birth at that time. Yes. Okay, Gurudev. Gurudev, my second question is regarding also from your class this morning that you were giving, Brihad Bhagavatam, the Srimad Bhagavatam, where you were mentioning that, there are a lot of people in the material world, they make the mistake of asking for some material things from the Supreme Lord instead of serving the Lord. Or even though Gurudev, me, despite of being a devotee, I guarantee the same. But then when a tough situation arrives, then choose the material thing. Of course, telling the Lord, definitely my service is by heart all the way. But is that like a test or a test of faith, I should say? ประเด็นนี้มาตดีก็ถามบอกว่าคำถามอันนี้มาจากคลาสตอนเช้าซิมาบอกกับตันที่กุรุมาราชให้นะคะบอกว่าความจริงเนี่ยสาวกเนี่ยไม่ควรขอสิ่งที่เป็นวัตถุเนี่ยจากกฤษณะมาจีก็บอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวเองก็มีการขอไปบ้างอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง No, I think it's your attachment. It's your material attachment. According to your material attachment, you ask Krishna for different things. บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความยึดติดทางวัตถุที่เรามีนะคะเรายึดติดอะไรเนี่ยเราก็จะขอสิ่งนั้นจากกฤษณะ Because you're in the bodily concept of life, so you ask for things in relation to your body and your family and your community. เพราะว่าเราเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ยึดติดกับร่างกายนี้อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะขอเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสิ่งที่มีความเชื่อมสัมพันธ์กับร่างกาย Okay, have we got any questions from any Thai devotees here? Yes, Guru Maharaj. We have from Chaya Mataji and also Dharmaraj Guruji. Okay, Chaya Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. โอเคค่ะอาจารย์แปลให้พี่ทีนะคะพี่อาจจะถามมหาราชว่าเวลาเราอุทิศตนเสียสละรับใช้อะค่ะปกติเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องไม่มีความปรารถนาทางด้านวัตถุเนอะอะไรเงี้ยทีเนี้ยค่ะพี่มีความสงสัยอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าอย่างพี่แจกหนังสือตอนนี้คือทำโครงการเหมือนกับว่าแจกหนังสือขายหนังสืออยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าคนที่เขาอยากได้หนังสือกับเราเนี่ยเขาไม่ได้ต้องเขามีความต้องการทางด้านวัตถุอะค่ะไม่ได้ต้องการความรู้ทิพย์อย่างแท้จริงอะค่ะตรงเนี้ยถามว่าเขาจะเป็นยังไงและเราอะค่ะจะได้รับผลกรรมตรงนั้นไหมขอบคุณค่ะฮาริวิชนา Her question is as she have heard that when we perform devotional service it should not be any material desire. So she said now she is doing book distribution. She is trying. So when she gives the book or when she try to give Krishna to others, the person is not actually have
have that much interest or they don't really want Krishna that much, then if we go and give them, then is that okay or how will it be? That be any karma? You don't get karma for giving people Krishna. จะไม่ได้รับผลกรรมจากการที่เราเนี่ยให้ Krishna กับคนอื่น If you're giving people Krishna conscious books, that's devotional service, and devotional service is not going to get you karma. การที่พี่ได้แจกหนังสือให้กับคนอื่นเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นกิจกรรมทิพย์ซึ่งกิจกรรมทิพย์เนี่ยพี่จะไม่ได้รับผลอะไรผลกรรมใดๆที่เป็นวัตถุ When you distribute books, you're going back to Godhead. ถ้าเราแจกหนังสือเนี่ยเราจะได้กลับไปหา Krishna. By distributing books about Krishna, you're getting rid of all your karma. จากการที่เราแจกหนังสือเกี่ยวกับ Krishna ให้คนอื่นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระจากผลกรรม So, if you keep distributing books, you'll get rid of all your karma and you'll become a pure devotee. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถ้าเกิดพี่ดำเนินการแจกหนังสือต่อไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งพี่จะกลายเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ของ Krishna แล้วก็จะได้กลับไปหา Krishna. So you keep trying to distribute books. อาจารย์พี่ควรที่จะพยายามในการแจกจ่ายหนังสือต่อไป Where are you going to distribute books, Jaya? ไป ค่ะ I distribute by my own Facebook fan page. I post in some about mode of goodness in about content in Thai language also, and I post about who is interesting about Bhagavad Gita in Thai and Krishna book in Sanskrit group in Thailand. Okay. Then some people engage with my fan page and order about some books there. Very It's good effective, Guru Maharaj. Very good, yeah. Very nice service. I try to be doing in online every day to post some content in English and Thai also. Very nice. Yeah, please. Thank you, Guru Maharaj. I'm Krish- glad to hear that. Yeah, Krishna will bless you more and more. Yes, Guru Maharaj. I'm trying to do more and more. Very good. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Okay, Dharmaraj has a question. Hare Krishna, Gurudev. Dhanavad Pranam. Hare Krishna. I have one question, Guru Maharaj. Indra offends a lot. What are the reasons that Krishna forgive Indra? And if we make offenses, how to get free from offenses? คำถามของเดอร์มาราชปูนะคะถามว่าพระอินทร์เนี่ยทรงทำอาบัติใหญ่หลวงมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดแล้วคริชนาเนี่ยให้อภัยเขาได้ไงนะคะแล้วถ้าเกิดว่าในทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นสาวกเราทำอาบัติเราจะได้รับการได้อภัยให้อภัยจากคริชนาได้อย่างไร Well, we can get free from offenses by doing devotional service. เราจะเป็นอิสระจากอาบัติได้โดยการที่เราเนี่ยปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Especially by chanting the holy name. Chanting the holy name destroys sinful reactions. โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยจากการที่เราเนี่ยสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ผลบาปหรือว่าผลกรรมที่ไม่ดีของเราเนี่ยลบเลือนไป But if we offend a devotee, we have to get forgiven by the devotee. We have to go to the devotee and beg forgiveness. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำอาบัติสาวกเราจะต้องได้รับการให้อภัยจากสาวกท่านนั้นเราต้องไปขอโทษสาวกท่านนั้น
Right? You have to. If we offend a Vaishnava, then it's very serious. We have to go to the Vaishnava and serve him and ask him, please forgive me, I offended you, like that. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอาบัติสาวกเนี่ยเราจะต้องไปขอขมาสาวกในการที่เราจะขอให้สาวกนั้นให้อภัย Okay. What was the other question? To get forgiven for offences, and what's the first question? Archana? Yeah. How Indra get forgiveness? How does Indra get forgiven? Well, he had to come to Krishna after he tried to destroy Vrindavan. Then he had to come to Krishna. You will hear in the Krishna book it describes Indra came and he begged, he worshipped Krishna and he begged forgiveness. ก็คือเราทำผิดแล้วก็ต้องเข้าไปหาคริชนานะคะเพราะเราจะได้ยินเดี๋ยวในบทต่อไปเนี่ยจะบอกนะคะถึงการที่พระอินทร์เนี่ยขอขมาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะคือพระอินทร์มาต่อหน้าคริชนาแล้วก็ขอขมาคริชนา He came there with Surabhi cow, and Surabhi cow and Indra, they both worshipped Krishna. แล้วก็คริชนามากับพระอินทร์เนี่ยนำวัวที่ชื่อว่าสุรบีมาด้วยนะคะแล้วก็ให้สุรบีนำหน้าแล้วก็มาขอโทษ There's one place there where Krishna was worshipped. It's called Govinda Kund. มีสถานที่หนึ่งนะคะชื่อว่าโกวินดากุลเป็นที่ที่พระอินทร์เนี่ยมาขอขมาคริชนา And that Kund was when they did the Abhishek of Krishna. แล้วก็กุนดาที่นั้นนะคะเป็นกุนดาที่เขาเนี่ยทำอภิเษกคริชนาก็คือส่งน้ำคริชนา Okay. So Tapodivya Mataji, any question? Hare Krishna Maharaj, Dandavat Pranam. Mataji, Hare Krishna Mataji. Hare Krishna. महाराजलाई भनिदिनु न अहिले यहाँ खौलाकमा हरिनाम संकीर्तन हुँदैछ ब्याङ्ककदेखि रघुनाथ प्रभुजी अनि निमाय प्रभुजीहरू पाँचजना प्रभुजीहरू आएका छन् हिजोदेखि यहाँ कीर्तन भएको छ अनि भगवत गीता प्रसादम हरिनाम संकीर्तन भएको छ बहुत खुसीको बात छ यो खौलाकको भक्तको लागि भनेर भनिदिनु न हजुर प्रश्न छ माताजी के भन्ने मात्रै हो माताजी यति नै हो अस्ति महाराजले सोध्दै हुनुहुन्छ okay हरिनाम actually she wanted to update you about what's happening in Khaolak now we have devotees from Bangkok like 5 of them Raghuvan Proji and few devotees from Nimai Proji and all they are there so now they are having Harinam, they go out Harinam and also house program, book distribution and all. Okay. So she would like to update you on that because asked her last time. Okay, very good. Pura Ramro Remaji. Okay, any questions? Your blessing, Gurudev. Yeah. Your blessing. Yeah, I give blessings already. Any question? Himalata, any question? Himalata Mataji, के प्रश्न छ? हजुर केही पनि छैन प्रश्न त हरे कृष्ण गुरु महाराज दण्डवत प्रणाम Yeah. No question. Actually, Gurudev, I have one question. Yes, when we heard about if we offense the holy name, then we chant the holy name. We offense devotee, then we ask for their forgiveness or serve them. When we offense the holy place, Gurudev, what we should do? Well, you have to serve the holy place. If you've committed offense to the holy place, you should serve the holy place. You should do how to serve the holy place. You clean it, you get a brush and sweep, you pick up the garbage, or you do some, maybe you distribute some prasadam for the people who live in the holy place.
You can offer obeisances, parikrama in the holy place. Sometimes we do parikrama around the Govardhana hill, and they will do dandabat parikrama. They will offer the obeisances right the way around the Govardhana hill. And they will come every day, and for 1 or 2 hours every day, they'll do the dandabats, and then they'll come back the next day and begin from where they left off. And in this way they go around the whole hill to do dandabat parikrama. So offering obeisances is very good. Okay. เพราะฉะนั้นหนูก็ถามว่าการถ้าเกิดว่าเราทำอาบัติสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราควรทำอย่างไรเพื่อเป็นการชดเชยหรือว่าลบล้างอาบัตินะคะบุรมาราบอกว่าก็โดยการที่เราเนี่ยรับใช้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นทำความสะอาดทิ้งขยะทำสถานที่ให้สะอาดหรือว่ารับใช้บุคคลที่อาศัยอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นแจกประสาดาไม้หรือว่าเวลาไปปริกรมานะคะไปเดินทักษิณาแล้วก็ถวายความเคารพนี่ที่ภูเขาโกวาร์ดานเราจะเห็นจะมีคนที่ทำแบบว่าดันวัดไปด้วยแล้วก็ปริกรมาไปด้วย Sanatana Goswami was going around the Govardhana hill every day, and even in his old age he would go around the Govardhana hill. So he was getting very old. It was very difficult for him to go around the whole hill every day, because it takes 4 hours, 5 hours to walk around. It's 24 kilometers. And so he was getting old, it was difficult. So Krishna appeared to him, and Krishna told him, you don't need to do this every day. He said, you're old now, you don't need to. But he said, no, it's my vow. Sanatan told Krishna, it is my vow, I have to do it. So then Krishna took a stone. He gave this stone from the Govardhana hill. He said, here, this is not different from the Govardhana hill. He said, you can just go around this stone and offer your obeisances here to this stone. And Krishna put his footprint in the stone, and he gave the stone to Sanatana Goswami. And when Krishna put his footprint in the stone, it left the mark of his footprint there. So that stone, that shalagram, that Govardhana Shila is still there. It's still worshipped. You can see it in Vrindavan. In Radha Damodar temple, right? Yeah, you've seen it. ก็มีเรื่องราวนะคะของสนาตันโกสวามีนะคะท่านเนี่ยถือปฏิญาณว่าจะเดินรอบภูเขาโกวาร์ดันทุกวันนะคะท่านก็ทำอย่างนั้นอยู่เป็นประจำจนท่านเนี่ยได้แก่ตัวลงมากแล้วพอท่านแก่ตัวลงมากเนี่ยท่านก็เริ่มเดินไม่ไหวนะคะแต่ท่านก็ยังฝืนเดินอยู่อีกจนกฤษณะเนี่ยทรงปรากฏแล้วก็บอกว่าเธอแก่มากแล้วนะเธอไม่ต้องเดินรอบภูเขาโกวาร์ดันขนาดนี้ก็ได้แล้วท่านก็แล้วสนาตันโกสวามีจะบอกว่าไม่ได้หรอกข้าเนี่ยปฏิญาณไว้แล้วว่าข้าจะทำยังไงข้าก็ต้องทำกฤษณะก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยเดินรอบแค่ก้อนหินก้อนนี้พอซึ่งบนก้อนหินนี้เนี่ยมีปลายเท้าของข้าอยู่เพราะฉะนั้นการที่เธอเดินรอบก้อนหินก้อนนี้จะเท่ากับเธอเนี่ยเดินรอบภูเขาโกวาร์ดัน So you can worship Govardhana hill every day of the year, not just only on the day of Govardhana Puja. Govardhana Puja, of course, comes in the month of Kartik when we do this puja. But you can worship the Govardhana hill all the year. การบูชาภูเขาโกวาร์ดันนะคะสามารถทำได้ตลอดทั้งปีความจริงวันที่เราจะบูชาโกวาร์ดันบูชาเนี่ยมีแค่1 วันต่อปีนะคะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถทำการบูชาภูเขาโกวาร์ดันได้ตลอดทั้งปีไม่จำเป็นต้องรอ1 วันนะ So we take care to worship Govardhana hill. Of course, we always celebrate the Govardhana Puja, all the temples, ISKCON. Prabhupada was very attached to Govardhana hill, and before Prabhupada left the world, he wanted to go around the Govardhana hill. เพราะฉะนั้นในวันศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะISKCONทุกแห่งเนี่ยก็จะ
จัดวันเฉลิมฉลองวันนี้กันนะคะแล้วก็ศิลปะพาเนี่ยก็มีความยึดติดมากกับภูเขาโกวาร์ดันนะคะถึงแม้ตอนที่ท่านแบบว่าจะทิ้งร่างแล้วเนี่ยท่านยังบอกว่าท่านเนี่ยอยากจะไปที่ภูเขาโกวาร์ดัน So it's very important for us to also worship the Govardhana hill and offer prayers to Govardhana hill. And the gopis, they describe Govardhana hill that he is the best of all the devotees of Lord Hari. แล้วก็พวกโกปีนะคะก็จะบอกว่าภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยเป็นสาวกที่ดีที่สุดในบรรดาสาวกของพระองค์เจ้าหริ He's called Haridasavarya. Haridas means the servant of Lord Hari. So he's Haridasavarya, means the very best of all the servants of Lord Hari. มีชื่อหนึ่งนะคะคือชื่อว่า Haridasavariya นะคะ Haridasa แปลว่าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เจ้าหริ Vasya แปลว่าดีที่สุดก็ความหมายรวมก็คือแปลว่าเป็นผู้รับใช้ที่ดีที่สุด Maharaj Yudhisthira was called Haridas, and Prahlad Maharaj was also Haridas. But the Govardhana hill, he's Haridasavarya, he's the very best of all the servants of Lord Hari. มหาราชยูดิสธีรนะคะก็ได้ชื่อว่าเป็นฮาริดาสะเช่นกันนะคะรวมถึงประหลัดมหาราชด้วยนะคะก็ได้ชื่อว่าฮาริดาสะแต่ว่าในบรรดาฮาริดาสะทั้งหลายเนี่ยภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้รับใช้ของฮารีที่ดีที่สุด So why is he the best? ทำไมภูเขาโกวาร์ดันถึงเป็นผู้รับใช้ที่ดีที่สุด What service does he do for Krishna? Who knows? ทำไมโกวาร์ดันภูเขาโกวาร์ดันถึงดีที่สุดใครรู้คะว่าเขาเนี่ยทำการรับใช้คริชนาอะไรทำไมเขาถึงดีที่สุด Chaya, do you know? ชายามาตุจีทราบไหมคะเพราะว่าเป็นตัวแทนของคริชนาแล้วก็เป็นผู้ที่นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่โลกนี้แบบเหมือนระหว่างที่ปักกวันเป็นพลังงานใช่ไหมคะเหมือนกับโกวัตกันเนี่ยแบบเราจับต้องได้เป็นผู้ให้ผลิตผลทางการเกษตรเป็นความอุดมสมบูรณ์ให้กับโกวัตรัฐไม่อันนี้พี่ตอบในความคิดของพี่ค่ะShe said because Govardhana here provide everything, provide the fruits and trees like that for Krishna to use during his pastime in Vrindavan. Yes, right. He get Govardhana hill. You get nice water. There used to, in Krishna's time, there were waterfalls on the Govardhana hill. And the cows and Krishna, they would drink the water and they could bathe in the water, and fresh, cool water. แล้วก็ถูกต้องนะคะก็คือเป็นเพราะว่าโกวาร์ดันเนี่ยให้ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นสมัยก่อนสมัยคริชนาเนี่ยภูเขาโกวาร์ดันมีน้ำตกอยู่ด้วยนะคะแล้วก็จะมีหญ้าผลไม้ต้นไม้ทุกอย่างอย่างอุดมสมบูรณ์ And then grass for the cows. There's very nice grass growing on the Govardhana hill to feed the cows. แล้วก็จะมีหญ้าอย่างดีนะคะที่จะอยู่ที่บนภูเขาโกวาร์ดันเพื่อให้ฝูงวัวเนี่ยได้กิน And there are caves on the Govardhana hill where Krishna could take shelter. Sometimes if it will rain or if it's very hot, he can go in the cave, it's cool. แล้วก็จะมีถ้ำด้วยนะคะถ้าบางทีเนี่ยฝนตกหรืออะไรอย่างนี้คริชนาก็สามารถเข้าไปในนั้นได้ And then there's also fruits growing there, and there's also different vegetables and roots which are also good to eat for the cows and for the people also. แล้วก็จะมีผลไม้นะคะผลไม้หลายชนิดเลยที่จะให้ผลอย่างดีนะทั้งผู้คนทุกคนเนี่ยก็สามารถกินได้
And of course the Govardhan hill gave protection for all the people from the wrath of Indra. และที่สำคัญที่สุดนะคะคือภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยให้ความปกป้องคุ้มครองกับชาววรินดาวันตอนที่โดนพายุของพระอินทร์ Because when Indra sent all the clouds to flood Vrindavan, Krishna picked up the Govardhan hill. ตอนนี้พระอินทร์เนี่ยจะส่งพายุฝนอันแรงมากมาใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยคริชนาจะยกภูเขาโกวาร์ดันเพื่อปกป้องชาววรินดาวัน So this way Govardhan hill is a wonderful devotee. He's a devotee and he's also Krishna. ภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยเป็นสาวกของคริชนาด้วยแล้วก็เป็นคริชนาด้วยเช่นกัน Okay, so no more questions. So we will stop here tonight. Thank you, Archana. Thank you, Gurudev. Can I ask one question, Gurudev? Yes, Raja Surya Prabhu. Okay. What question? I listened before that Govardhan story that some rishi carry him and later he drop him there and slowly the Govardhan becomes smaller and I just could not remember all the stories. So can you tell a little bit why Govardhan is getting smaller than before? I kind of forget the story, the name of the rishi also. Yeah. I also can't remember the name of the rishi, but anyway, he picked up he agreed. He wanted to take the Govardhan hill to his place where he meditates. So he saw the Govardhan over in the Himalayas and he wanted to take it to his place where he meditates at Benares. So Govardhan said he would go with the rishi, but he said, wherever you stop, I will stay there. You can only pick me up one time. And so rishi agreed. So rishi was carrying the Govardhan hill, but then when they came over Vrindavan, then the rishi somehow he wanted to have answer the call of nature. He wanted to pass water or something, you know. So he stopped and he put down the Govardhan hill and he went to relieve himself to pass water. And when he came back to pick up the Govardhan hill refused. He said, no, I told you, he said, wherever you put me down, I'm staying here. And so it was arranged that the rishi, he stopped. He stopped when he came over Vrindavan. Because Govardhan recognized this is Vrindavan, and Govardhan knew this is where Lord Krishna is going to appear. So Govardhan said, I should wait here, I should be here. When Krishna comes, I can take part in Krishna's pastimes. So the yogi could not pick up Govardhan again. So he cursed Govardhan. He said that, you're not going to come with me, then I curse you, that every day you will get smaller, the size of one mustard seed. And when the Govardhan hill becomes flat, then that will be Kali Yuga in full force. เพราะฉะนั้นปุจิก็ถามถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของภูเขาโกวาร์ดันนะคะว่าทำไมทุกวันเนี่ยจะต้องมีขนาดที่เล็กลงไปทุกวันนะคะเรื่องราวความเป็นมาก็มีอยู่ว่ามีฤาษีท่านหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าพูลัชยาวะฤาษีอันนี้คิดPulastya Rishi, yeah? Yeah. Kishori, Kasturi Madajichira. ปุราชาฤาษีนะคะท่านเนี่ยเป็นฤาษีนะคะที่เอาภูเขาโกวาร์ดันมาอยากจะเอาภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยไปกับตนเองด้วยไปในที่ที่ตนเองเนี่ยปฏิบัติสมถะอยู่ก็กำลังจะยกไปแล้วแต่ว่าภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยบอกว่ามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยวางข้าวไว้ที่ไหนเนี่ยข้าจะอยู่ที่นั่นเลยท่านจะไม่สามารถยกข้าไปได้ต่อแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านจะเอาข้าไปที่ไหนเนี่ยก็คือเอาไปเลยทางตรงห้ามหยุดในขณะที่ฤาษีท่านนี้กำลังผ่านไปอยู่นะคะปรากฏว่าในระหว่างทางเนี่ยฤาษีเนี่ยจะปวดปัสสาวะพอปวดปัสสาวะเนี่ยท่านก็เลยลืมตัวแล้วก็วางภูเขาลงแล้วตนเองเนี่ยก็ไปปัสสาวะพอกลับมาเนี่ยภูเขาโกวาร์ดันบอกว่าข้าไม่ไปกับท่านแล้วเพราะว่าข้าต้องทำตามเงื่อนไขที่ข้าขอไว้
คือข้าบอกแล้วว่าหยุดตรงไหนนะคะก็ต้องลงแต่สาเหตุที่ภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยจะหยุดที่นั่นนะคะเพราะว่าภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยรู้แล้วว่าอันนี้เนี่ยถึงบรินดาวันแล้วและรู้ว่าในอนาคตเนี่ยคริชนาจะมาทำลีลาที่นี่ภูเขาโกวาร์ดันก็เลยทำให้ฤาษีท่านเนี่ยมีอาการปวดปัสสาวะนั่นเองนะคะแล้วเสร็จนี้ด้วยความโมโหเนี่ยฤาษีท่านนี้เนี่ยก็เลยสาปแช่งภูเขาโกวาร์ดันบอกว่าทุกวันเนี่ยเธอจะต้องมีขนาดที่ลดลงเท่ากับ1 เม็ดงาทุกวันแล้วเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ถึงกาลียุคเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยภูเขาโกวาร์ดันจะลาบไปกับพื้นคือจะไม่เป็นในรูปภูเขานั่นหมายความว่ามันถึงกาลียุคแบบสุดท้ายเนี่ย Okay, very good. Thank you very much. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Srila, go back to Vrinda ki. Thank you, Gurudev. Hare Krishna.